Hoa here mā, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i te fārerei-faʻahou-raʻa ia tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, ʻia ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. Māuruuru atoʻa ia ʻoutou, ʻoutou hoʻi tē hōroʻa tāmau mai nei i tō ʻoutou nei taime, nō te mau mahana atoʻa, e terā mahana, e terā mahana. E tā te Atua i arataʻi mai ia tātou, ʻia nehenehe ia tātou e tuatāpapa i te tahi atu ā mau parau tāna i vaiiho mai ia tātou i te mau mahana atoʻa, tō tātou nei oraraʻa nei. ʻOia hoʻi, tae noa atu i te mau taʻata atoʻa. Te mau taeaʻe, te mau tuahine, tei roto ānei ʻoutou i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻaore rā, terā vāhi, e terā vāhi, tei roto atoʻa i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, tē haere ra paha ʻoutou e rave i te ʻohipa, ʻa faʻaroʻo noa mai ai teie nei haʻapurororaʻa. ʻIa ora na i teie mahana ʻāpī, tō tātou fārereiraʻa i roto i te here o te Atua. Tae noa atu i roto i te fare maʻi, ʻaore rā, tei roto i te fare tāpeʻaraʻa. ʻOutou atoʻa, tē hōroʻa atu mai ra paha tō ʻoutou taime, nō te faʻaroʻoraʻa mai, nā roto ānei i te haʻapurororaʻa, te reo o te tiʻaturiraʻa. Tē haʻamāuruuru nei mātou ia ʻoutou pāʻatoʻa, ʻoutou e faʻaroʻo mai ra, ʻia haʻamaitaʻi mai ia te Atua ia ʻoutou i te vāhi tā ʻoutou e pārahi nei. Tei roto atoʻa, mai te ʻore atoʻa e haʻamanaʻo tō tātou ʻorometua ia Freddy Taputu, tei roto atoʻa te fare maʻi, tei roto paha i te maʻi teiaha, tē faʻaitoito atu nei mātou, mātou i roto i te pū o te tiʻaturiraʻa. Tē faʻaitoito atu nei ia ʻoe, ʻia maitaʻi ia ʻoe, i roto i teie nei faʻanahoraʻa i teie maʻi tā ʻoe e amo nei, ʻia nehenehe te Atua e tauturu, e faʻaitoito mai i te mau taote atoʻa nō te rapaʻauraʻa ia ʻoe, e tae noa atu i tō ʻoe ʻutuāfare e te mau tamariʻi. ʻIa maitaʻi ia ʻoe, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe i teie nei mahana. I roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi tō tātou ia tāvini, Anselme, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi, e aha te huru? ʻOia mau, tuahine Ana, ʻia ora na te fārereiraʻa, e māuruuru atoʻa nō te ʻāmuiraʻa, nō teie tuhaʻa tāpura ʻohipa, e ʻia maitaʻi ia tātou i roto i te parau a te Atua. E hinaʻaro atu nei tō manaʻo e faʻatae ai i te tāpaʻo aroha, e tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu, mau hoa atoʻa, e faʻaroʻo mai nei te mau haʻapurororaʻa, te mau tuatāpaparaʻa, i roto nā parau e maha i Pōrīnetia tāʻatoʻa nei. E mā te haʻamanaʻo atoʻa, tē faʻahitihia e rave ra te tahi pae rahi mau taʻata e pārahi atoʻa ra i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, nō te fifi ia e vai ra i niʻa iho i te pae tino nei. Nō reira, ʻia tauturu atoʻa mai te mau taote, te mau tuati, i roto i tā rātou mau rāveʻa e faʻaʻohipa, nō te rapaʻauraʻa i tō tātou mau feiā maʻi. E tae noa atu te tahi pae o ʻoutou, e tāpeʻahia i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, te aniani nei, tātutu, ʻia tauturu atoʻa mai te parau nā te Atua. Nō te mea te parau nā te Atua, nō te mau taʻata atoʻa e vai nei. E nō reira, e ʻia ora na atoʻa ʻoutou, te tahi pae, nā niʻa mai i te tahua natirara, i rāpae mai Pōrīnetia, e ʻāpeʻe atoʻa mai ra te tahi taime i roto i te mau tuatāpaparaʻa. Nā te Atua tātou pāʻatoʻa e tauturu mai i teie hora nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻia ora na tō tātou haʻapaʻo pitopito ia Mauna. ʻOia tā te Atua e tauturu noa mai ia ʻoe i roto i tā ʻoe tāpura ʻohipa. Mau tāreni atoʻa tā ʻoe e fānaʻo nei. ʻIa haʻamaitaʻi mai ʻoe e te Atua. ʻOia hoʻi tō ʻoe hoa atoʻa e tae noa atu i tō ʻoe ʻaiū. Tae noa atu i te mau rave ʻohipa atoʻa i roto i te pū nei. ʻIa ora na, ʻia maitaʻi ia tātou i te aroha o te Atua teie mahana. Hou tātou haere atu ai i mua i tā tātou nei faʻanahoraʻa. Ani roa tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia nehenehe ʻoia e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa ʻōmua roa, māuruuru. ʻOia nei. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ia mātou ia ʻoe i roto i te poʻipoʻi ʻāpī, te mahana ʻāpī, tā ʻoe e fānaʻo ia mātou. E hau atu nō te taime tei faʻataʻahia, nō te tuatāpapa, nō te heheu i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. E rave mai te mau haʻapiʻiraʻa, te mau aʻoraʻa, e te mau faʻaʻiteraʻa, tā ʻoe hinaʻaro i te faʻaara i te taʻata atoʻa nei. E inaha, tē hoʻi vave mai nei Ietu. Nō reira, tauturu mai i roto i teie nei taime, i te mana o te Vārua Maitaʻi, nō te arataʻi i teie nei tuatāpaparaʻa. Haʻamaitaʻi atoʻa mai ra i tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu, te mau hoa, e hōroʻa atoʻa mai ra tō rātou taime nō te faʻaroʻo, nō te ʻāpeʻe mai i teie nei tuatāpaparaʻa. ʻIa vai atoʻa tā ʻoe haʻamaitaʻi, tā ʻoe tauturu, i roto i te mau taʻata atoʻa, ʻati aʻe Pōrīnetia, te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra. Nō reira, tā mātou te pure tāparu, ʻia raʻa atoʻa ra iʻoa, ʻia hanahana tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. I roto i te iʻoa o Ietu, ani mātou i teie nei pure. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua, nā roto atu i teie nei pure. Haere ā tātou i mua, haere tātou i mua. ʻOia hoʻi, tā tātou hoʻi ïa tumu parau rahi, teie hoʻi ïa ʻevaneria tā Ioane, te parau hoʻi ïa nō teie mau tāpaʻo o te Atua ra. E i roto i tā tātou nei ʻīrava tāmau, a tō tātou hoʻi ïa taeaʻe taiʻo mai, tei roto ïa te Ioane pene 11, ʻīrava 22, e 25 e tae atu i te 26. Māuruuru. Ioane te pene 11. Pene 11. Mai te ʻīrava 25, tae atu i te ʻīrava 26. Tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Ietu iāna, tei iāʻu te tiʻafaʻahouraʻa e te ora, ʻo tē faʻaroʻo mai iāʻu ra, pohe noa ʻoia, e ora ā ia. E te taʻata ora atoʻa nei e faʻaroʻo iāʻu ra, e ʻore roa atu ia e pohe. ʻUa faʻaroʻo ʻoe i te reira? E uiraʻa ïa terā. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Sam. Mai te peu paʻi teie e uiraʻa ē, ʻua faʻaroʻo ānei tātou te reira mau parau tā Ietu, e aha ïa tā tātou faʻaotiraʻa, nā tātou ïa tātaʻitahi e faʻaoti i tō tātou iho mau parau. E i roto i tā tātou tumu parau, teie nei poʻipoʻi, te parau hoʻi ïa nō te tāpaʻo, i roto hoʻi ïa te hopeʻaraʻa o teie nei hepetoma, i roto i te roaraʻa o te hepetoma, i tuatāpapa mai ia tātou i te haʻapiʻiraʻa piti. E tē ani ra vau i tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia nehenehe ʻoia ʻia review mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai, te mau tāpaʻo o te Atua ra, haere mai ai, ʻua faʻaʻamu Ietu e 5000 taʻata, e muri mai ʻo ʻoia mau te perofeta. Ani nā, e taeaʻe Anselme, māuruuru. ʻOia nei, tuahine Ana, mai tā tātou tumu parau, e te mau tāpaʻo o te Atua ra ʻo Ietu. E te mau tuatāpaparaʻa tā tātou e hiʻo mai i roto i teie tuatāpapa nei, tē hinaʻaro nei te ʻevaneria tā Ioane pāpaʻi, e haʻapāpū ia tātou i niʻa i te tiʻaraʻa o Ietu Metia. E te ʻōmuaraʻa tāna ʻevaneria i te pene, Ioane pene 1, mai te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, i vai na te roto i te mātāmua ra, i te Atua ra hoʻi te roto, te Atua iho hoʻi te roto. E roto i te ʻīrava 14, tē haʻapāpūhia ra, te roto ra, ʻoia te Tamaiti a te Atua, tei haere mai i te fenua nei, tē pārahi mai i rotopū ia tātou i te taʻata nei. ʻAita rā te taʻata i fāriʻi atu iāna. Nō reira, e roto i te mau tumu parau hiʻohia mai, e te tahi tāpaʻo, tā Ietu i rave atoʻa, e faʻaʻite atoʻa ra mai te taʻata i tōna ra tau, nō tātou tō teie mahana, haʻapiʻiraʻa nō tātou teie mahana. Te taime ia Ietu i faʻaʻamu ai nā rahiraʻa taʻata e 5000. E te tahi faʻahiʻoraʻa, tā roto i te mau te reira tuatāpaparaʻa, ʻo Mōte, tōna iritiraʻa mai i ʻĪteraʻera, i roto mai i ʻAifiti, rātere nā roto i te mētēpara, te parau ra, ʻua faʻaʻamu Mōte ia rātou i te māna, nō te raʻi mai. Mai te mea ra, nō te taʻata i te reira taime, o te anotau Ietu, tē faʻahiʻo ra rātou, ʻa, ia Mōte i tō rā, te tau tō mātou hui metua, ʻua faʻaʻamu paʻi Mōte i te māna, e maʻa ia nō te raʻi mai. E ʻāreʻa rā te parau ra Ietu mai terā, te parau ra Ietu ē, ʻo vau te pane mau. Teie, terā tāpaʻo, terā temeio, tā Ietu i rave, te taime e faʻaʻamu ai ʻoia i terā 5000 taʻata, mai te mea ra ʻaita ia rātou e hiroʻa ra te mana o te Atua, e te faʻahoʻiparaʻa. E faʻahoʻi atu tō rātou mana, tō rātou manaʻo, i niʻa iho ia Mōte, faʻaʻamuraʻa ia ʻĪteraʻera. ʻOia mau, ʻohipa rahi tā Mōte i rave. 40 matahiti, nehenehe rātou ʻamu nō teie māna, mea maʻiri mai, mai te raʻi mai. E ʻāreʻa rā Ietu, ʻo roto i te mau ʻīrava i hōroʻahia mai nō tātou, mai te ʻīrava, e te pene 6, mai te ʻīrava 1 tae mai te 14. E faʻaʻite atoʻa ra ē, ʻo Ietu ē, ʻo vau te pane mau, tē pou mai, mai te raʻi mai, ʻo tē ʻamu i tōʻu tino ra, ʻo tē ora ia. Nō reira, e hinaʻaro nei Ietu e haʻapāpū i te mau taʻata i tōna ra tau, te ʻohipa tāna e rave nei, te mau tāpaʻo tāna e rave nei, ʻua tuea riʻi paʻi te faufaʻa tahito, mea, ʻoia rā te pane mau, te pane ora, tā te Metua i tono mai nō te taʻata nei. E muri mai, ʻua hiʻo mai tātou te parau nō te, e roto hoʻi i terā pene 6, e te ʻīrava 10, pene 6 e te ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra, e ʻite aʻera taua mau taʻata ra, i taua tāpaʻo a Ietu i rave ra, ʻua nā ʻō aʻera rātou, ʻo taua perofeta mau teie e haere mai i te ao nei. Teie nei, i ʻite ai rātou nō te mea, tē vai ra te temeio. E te tahi atoʻa haʻapiʻiraʻa tā tātou i tāpeʻa mai, ʻeiaha paʻi ʻia ʻite anaʻe te temeio ra, te reira i reira fāriʻi ai. E ora tātou i ʻite mau, ʻo vai rā teie e faʻatupu nei te temeio. ʻĀreʻa nō te taime nei, ʻo Ietu iho terā e faʻatupu ra te temeio, e ʻoia tē haʻapāpū mai nei, ʻo vau te pane mau. E nō reira, roto paʻi i terā taʻo, terā parau tā Ietu i parau ra, ʻo vau te pane mau. E haʻapāpūraʻa terā. E te iʻoa mātāmua ia tā te Atua i hōroʻa atu iā Mōte, te taime a tono ai te Atua iā Mōte ʻia haere i ʻAifiti, e fārerei nō te ʻiriti mai i tōna mau taʻata, te nūnaʻa ʻĪteraʻera e rāpae i ʻAifiti, e hōʻē taime tē ui ra paʻi ʻo Mōte. I tonohia mai au e te taʻata e tō ʻoutou mau metua, iā ʻoutou nei. ʻIa nā ʻō mai rā rātou iāʻu ē, ʻo vai te iʻoa, e nāhea atu vau iā rātou? Pāhonoraʻa, i roto i te ʻīrava 14, ʻua parau mai ra te Atua iā Mōte, tē vai nei au, ʻo vau e vai nei. Teie nei, i niʻa i tā, ʻo vau e vai nei, mea haʻapāpū maitaʻi. E ʻia haere mai Ietu i te fenua nei, tē parau ra Ietu, ʻo vau te pane ora. Teie nei, terā ia tiʻaraʻa Atua, tāna e faʻaʻohipa ra i teie taime nei. Nō reira, te tahi mau manaʻo i hiʻohia mai i roto i teie nau mahana i maʻiri iā tātou. E nō reira, tā tātou ia tumu parau pūʻohuraʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati i haʻapaʻohia mai nā mahana e piti. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Sam. Hou tātou haere atu ai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi. ʻOutou e mātaʻitaʻi mai i faʻaroʻo mai nei. Mai te peu ē, tē vai ra tā ʻoutou manaʻo, tē vai nei tā ʻoutou mau uiraʻa, ʻaore rā, mau parau faʻaitoitoraʻa i roto i te tahi e te tahi, tātou atoʻa teie poʻipoʻi, teie ia tā tātou nūmera, 40 45 59 e 60. Tāpiti atu ā vau i te parau, 40 45 59 60. Mai te peu ē, tē vai ra tā ʻoutou mau uiraʻa. Māuruuru maitaʻi. E haere mai ia tātou, i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi, te parau ia nō te faʻaoraraʻa rahi, te matapō, e tuhaʻa hōʻē teie tā tātou e tuatāpapa mai i teie poʻipoʻi. E tā tātou ʻīrava, tei roto ia te Ioane pene 9, ʻīrava 1, e tae noa atu i te 16. E taiʻo mai tātou, e tuatāpapa maitaʻi tātou, tātara huʻahuʻa atu. Tē nā ʻō ra paʻi te uiraʻa, e au te manaʻo o te mau pipi, tē nā ʻō ra paʻi teie paʻi manaʻo tō teie mau pipi. E aha paʻi te tumu i pō ai i te mata o teie taʻata? E aha tā Ietu i pāhono atu? Tē hinaʻaro ra Ietu ʻia faʻatītīʻaifarohia i teie mau tumu, teie mau manaʻo hape tō rātou, te parauraʻa i teie nei parau ē, nō te aha paʻi, e aha paʻi te tumu i pō ai te mata o teie nei taʻata? Taeaʻe Sam. ʻOia mau, māuruuru tuahine Ana, mea rā, mea maitaʻi ia tāua e hiʻo roa mai te ʻīrava i faʻahitihia, tā te ʻīrava tāua i arataʻi, parau nā te Atua. Terā ia roto i te Ioane pene 9, i te ʻīrava 1. Tē nā ʻō ra, e tē haere noa ra ʻoia ra, e ʻite atu ra ʻoia i te hōʻē taʻata matapō, mai te fānauraʻa mai ā. ʻĪrava 2, nā ʻō ra, i te reira taime, ʻua ui mai ra tāna mau pipi iāna. Nā ʻō mai ra, e Rapi, nā vai te hara, nāna iho ānei, e nāna metua ānei, i fānau matapō mai ai ʻoia? E au ia terā uiraʻa tā ʻoe, e aha paʻi te mau manaʻo tō te mau pipi, nō niʻa i te parau te taʻata matapō. E roto i tēnā ʻīrava mātāmua e piti, tē ʻite ra tātou tē haere ra rātou nā niʻa i purōmu. E ʻo Ietu e tāna mau pipi, ʻia ʻite ra Ietu i te taʻata matapō, ʻua faʻahiti paʻi, poroporo paʻi rātou nō te taʻata matapō, nō mea rātou pauroa te ʻiteraʻa atu. I roto rā i te ʻīrava 2, e reira ia te uiraʻa mātāmua tā te mau pipi e hōroʻa mai. Ia rātou e ui atu ai ia Ietu. E Rapi, ʻoia hoʻi te fatu, rātou fatu ā, nā vai paʻi te hara i pō ai tōna mata, mai te fānauraʻahia mai? Nāna iho ānei, ʻaore rā e hara ānei nāna metua? Terā ia tō rātou manaʻo, e riro atoʻa paha tātou i teie mahana, ʻia ʻite ra tātou hōʻē ʻohipa te taupupū ra te reira taʻata, E haere te manaʻo taʻata, te vaha taʻata paʻi ïa, e terā te tumu, tē parau noa nei tātou te parau, ʻaita rā tātou i ʻite. Teie nei, te haʻapiʻiraʻa tā Ietu e hōroʻa mai nō tātou, i muri aʻe paʻi ïa teie uiraʻa tā te mau pipi, roto i te ʻīrava 3, nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Ietu, e ʻere i tō te hara a teie nei taʻata, e te hara a nā metua, nō te mea rā, ʻia ʻite ā te ʻohipa a te Atua iāna nei. Teie te pāhonoraʻa. Te manaʻo paʻi o te taʻata, ʻia tupu na, e ui paʻi, nō te aha paʻi ʻōna mai terā, nō te aha terā fifi. Nō tāna ānei fifi i rave, tāna hara i rave, tāna ʻohipa ʻino i rave, ʻaore rā nā te metua ānei. I ʻō nei rā te pāhonoraʻa a Ietu, e ʻere i te hara a teie nei taʻata, e ʻere atoʻa te hara a nā metua. Nō te mea rā, ʻia ʻite ā te ʻohipa a te Atua iāna nei. Teie nei, terā ïa te pāhonoraʻa tā Ietu i hōroʻa mai. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Austin, haere noa tāua i mua. I roto paʻi i te ʻānoʻiraʻa o te mau parau paʻi, tē faʻatītīʻaifaro nei paʻi ʻo Ietu i te mau mea atoʻa tē ʻore e pātoʻi faʻahouhia ra i te taʻata, i terā ʻatiraʻa, i te hara e te maʻi. Tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, tē ʻānoʻi ra te mau pipi i te mau parau nō te maʻi e te hara. E aha paʻi te tumu? Nō te aha rātou i ʻānoʻi noa ai, e aha paʻi te faʻanahoraʻa tā Ietu e hōroʻa mai iā tātou i teie mahana? Mai te ʻā ʻē hoʻi te maʻi, mai te ʻā ʻē hoʻi te hara, e ʻere ānei? ʻOia tuahine Ana, tē vai ra tō rāua taʻa ʻē ra. Mai te hara, te fifi ïa tā te taʻata i rave, e te maʻi ra, te ʻohipa ïa i tupu mai i muri mai. Teie nei, te tahi taime, ʻia au paʻi terā uiraʻa mātāmua tā te mau pipi. Nā vai paʻi te hara i rave? Nāna iho ānei, nā te metua ānei? Teie nei, ʻia rave na mai tāua te hiʻoraʻa nō Iopa. ʻO Iopa te tahi ïa, tā te Pīpīria, e te tahi puta tā ʻoutou e pāpaʻihia nō Iopa. ʻUa roʻohia ʻo Iopa te tahi mau fifi rahi roa ʻino roto i tōna oraraʻa. Tāna faufaʻa ʻanimara, ʻua mou, tāna ʻōpū fētiʻi tamariʻi, ʻua mou atoʻa, e ʻua tae roa atoʻa mai te fifi maʻi i niʻa iho iāna. Tōna iho tino ʻua maʻi, e tae roa atoʻa mai tāna vahine i te faʻahaparaʻa mai iāna. Te reira paʻi te huru ra, haʻapae atu tō ʻoe Atua. E ʻite ra tātou i roto i te parau nō Iopa, e ʻere nō tāna hara i rave, ʻaore rā nō te hara a te tahi. E tano maitaʻi ïa i terā pāhonoraʻa tā Ietu i hōroʻa ra. Nō te mea rā, ʻia ʻite ā te ʻohipa a te Atua iāna nei. Te fifi o Iopa, nō te mea ïa, te ʻenemi, te tiaporo, ʻua haere atu ʻoia, e tē ʻite ra ʻōna te haʻapaʻo maitaʻi o Iopa. Nō tōna ʻite te haʻapaʻo maitaʻi, nā ʻō ra, nō terā mea te tauturu noa, te haʻamaitaʻi noa ra te Atua iāna. E te parau atu o te Atua, e rave ʻoe, ʻeiaha rā ʻoe e haʻuti i niʻa iho i tōna ora. Teie nei, te maʻi, te fifi tupu mai i niʻa iho iā Iopa, ʻaita tō Iopa i ʻite. ʻAita tōna e māramarama. Teie nei, ʻua tae mai rā te maʻi. Te tahi tumu, tātou i roto i teie nei ao, tae mai te maʻi. Nā ʻoe ānei i ʻimi i tō ʻoe maʻi? ʻAore rā nā te tahi ānei i ʻimi i tō ʻoe maʻi? Tē tupu ra paha mai te reira te huru. Mea, ʻeiaha rā tātou e haʻamoʻe, tei roto tātou hōʻē ao hara. Te hōʻē ao, te ʻī, te ʻino, te mau hepohepo, te mau fifi rau atoʻa. Nō reira, e tae mai te maʻi, e ʻere nā ʻoe i ʻimi, e ʻere nā ʻoe i feruri, e ʻere nā ʻoe i numera, e te hara rā, tei roto tātou te hōʻē ao hara i te vai ra. E nō reira te mea faufaʻa rahi, ʻati i niʻa i te Atua. ʻAti noa atu ā tātou i niʻa i te Atua mai iā Iopa. Tē vai ra te ʻenemi, tē ʻimi atoʻa ra mau haʻafifiraʻa, mau haʻapeʻapeʻaraʻa. Nō reira, ʻia hiʻo ai i roto i teie nei ʻīrava parau tā Ioane e hōroʻa mai nō tātou, eʻita te iāʻu te parau, ā, terā te tumu tōna maʻi, terā te tumu tōna fifi. ʻO vai vau nei? Mai te mea ra tē haʻavā ra ïa vau, tē faʻahapa ra vau, te tahi terā mea, terā mea. E ʻere te reira tō tātou tiʻaraʻa. Te Atua tē ʻite, e te Atua tē faʻaʻohipa i te mau mea atoʻa, e maitaʻi nō te taʻata nei. Tei roto i te Roma pene 8, ʻīrava 28, tē faʻatupu nei te mau mea atoʻa i te maitaʻi, nō te feiā e hinaʻaro i te Atua ra. Tei te Atua te faʻaotiraʻa. Nō reira, tē hōroʻa mai, tē rave ra tāua te hiʻoraʻa nō Iopa. ʻAita ʻo Iopa i hiroʻa noa ē, e aha ra te tumu tōna maʻi i tae mai ai. E roto atu i te puta Iopa. Terā nā hoa e toru tōna e haere mai fārerei iāna. Terā e fānaʻo ra, ā Iopa, ʻaita paʻi ʻoe e haʻapaʻo terā, ʻaita ʻoe i ʻite terā. Mai te mea ra tē faʻataehia ra te pariraʻa, i niʻa iho i te hōʻē taʻata mehara. ʻAita ʻōna ʻIa ʻimi noa aʻe te reira faʻanahoraʻa, ʻua rave ʻōna i te hinaʻaro o te Atua, ʻua tae atoʻa mai te fifi. Mea, te parau faʻaitoito ra nō tātou, noa atu ā e aha te mea e tae mai nei i tō tātou oraraʻa, ʻati anaʻe i roto i te Atua. E taime tō te mau mea atoʻa. Mai iā Iopa, e taime ʻua faufaʻahia ʻōna, e taime ʻua roʻohia ʻōna i teie mau fifi atoʻa, mea tē vai atoʻa ra te taime i muri mai, ʻua haʻamaitaʻi te Atua iāna. Hōʻē atoʻa nō tātou i teie mahana, tei roto tātou i hōʻē ao hara, e tae mai te mau fifi rau atoʻa tā tātou e nehenehe e fārerei, mau pāpū rā, nō te mea tē tae mai ra hōʻē tau. Tā Ietu parau mai, ʻia hoʻi mai au parau nō te ora mure ʻore. Te reira te fā tā tātou e rātere atu. E aha rā nā tātou e haere haʻavā, terā mea, terā mea. ʻAita e tiʻa tō tātou nō te reira vāhi. Te Atua anaʻe te ʻite. A te Atua tātou. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam, ʻoia mau, ʻoia mau, terā tō tātou huru. I mua terā mau fifi mai terā. Mai te peu paʻi e, ʻaita tātou e ʻite ra mai iā Iopa. E au hoʻi ia tātou ʻia faʻaʻoromaʻi atoʻa mai iā Iopa, ʻaore rā ʻaita ānei. Nō te mea te maʻi o Iopa, ʻaita e ʻoromaʻi ia tātou. Nō te mea ʻaita e iu teie maʻi ia tātou. Te Atua rā, tē hōroʻa noa mai ra te Atua ia tātou, te mau tauturu atoʻa. ʻIa nehenehe paʻi tātou ʻia here te tahi e te tahi. Te reira te hinaʻaro te Atua. ʻEiaha nō te faʻahaparaʻa i te tahi e te tahi. ʻO reira haere ā tātou i mua, tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei, teie paʻi, tē vai ra paʻi i roto i teie ʻāʻamu, te tahi mau faʻahōhoʻaraʻa, te ʻāʻamu o te poieteraʻa, tā te Atua i hāmani i te taʻata mātāmua, mai roto mai i te repo fenua. ʻOia hoʻi, tei roto ia te Tenete, pene 2 ʻīrava 7, e ʻua faʻahōhoʻahia te reira mai tā Ietu i faʻatupu, i faʻaʻohipa i teie vari nō te hōroʻaraʻa i te mea e nehenehe ai teie matapō ʻia ʻite tōna auraʻa mau, e aha te ora e roaʻa mai i roto iāna. ʻOia, māuruuru tuahine Ana, fai mea rahi mau manaʻo, hou tātou te mea i reira i te faʻahōhoʻaraʻa. Terā, hiʻo nei tātou te parau nō teie taʻata matapō, roto i tā tātou ʻīrava parau nei. ʻAita i faʻaʻitehia e aha te maororaʻa. Terā rā hōʻē vāhi mea pāpū maitaʻi, fānauraʻahia mai ʻōna, mea matapō. E parau ia vau ē, tei roto noa ʻōna te oraraʻa pōiri ia. E ʻite ʻore mai, e mataruʻi. ʻAita ʻōna e ʻite i te mau mea, ʻua ora noa ʻōna roto i te oraraʻa mea pōiri. Te taime tei roto noa ia ʻōna i te ʻōpū o tōna metua, mai te reira ra. E, mai te reira, e fānauhia mai ʻōna, ʻaita e pāpū iāʻu e hia matahiti, ʻaita i faʻaʻite e hia matahiti tōna terā taime fārerei ai Ietu, tupu ai te ʻāparauraʻa. E, mai te peu ra e taʻata paʻari ra, taiʻo noa tātou, 30 matahiti paʻi tōna. 30 matahiti, tei roto noa ʻōna i te pōiri. ʻA te ʻite ʻore e aha te ʻohipa, e aha te ʻū, e aha te faʻanahoraʻa terā tiare, tei roto ʻōna i te mataruʻi. ʻIa tae mai ra terā taime, tē parau ra paʻi Ietu ē, nō te mea rā, ʻia ʻite atu ʻohipa a te Atua iāna nei. ʻĪrava 4, tē parau ra ʻīrava 4, e rave au i te ʻohipa, ʻo Ietu, ā? E rave au i te ʻohipa a tei tono mai iāʻu nei ra. E, ʻoi vai aʻe te ao, e fātata mai nei hoʻi te ruʻi, ʻaore roa e taʻata e ʻohipa i reira. Tē faʻaʻite ra Ietu, teie taime, ʻo ʻōna iho, e rave ʻōna te ʻohipa tā tei tono mai iāna ra. Nō te mea, tē vai ao noa ra. Tē nehenehe ā te ʻohipa e ʻitehia. Nō te mea, e tae mai te hōʻē tau pōiri, e ʻite faʻahou, ʻaita e rave te ʻohipa. E roto i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, tē pārahi nei au i te ao nei. ʻO vau. ʻO Ietu rā parau. Tē pārahi nei au i te ao nei. ʻO vau te māramarama o teie nei ao. Te tahi haʻapāpūraʻa tā Ietu nei, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. Haere tātou i mua. I nā reira atu ra ʻoia i te parauraʻa atu. E ʻua tuha iho ra i te huare i raro i te repo, ʻua ʻoi iho ra i tāna huare i te repo, ʻua parai atu ra i te repo i te mata o taua taʻata matapō ra. E mea pāpū mai teie te tāpura ʻohipa e rohe nei. Tē parau Ietu, tē vai nei, e vai ao aʻe, ʻua haere mai au nō te rave i te ʻohipa a tei tono mai iāʻu. ʻOi vai ao aʻe, ʻeiaha e te mea ʻia pōiri, ʻaita e rave ʻohipa. E te ʻohipa e tā Ietu e rave ra i te mea nei, maori rā, pārahi nei au i te ao nei. ʻO vau te māramarama, haʻapāpū ra Ietu, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. Terā, ʻia iho terā parau ʻo vau te māramarama o teie nei ao. E, mea tiʻa te huru paʻi te reira māramarama. E, mōrī paʻi ia, te mōrī pūai haere mai, tūrama faʻahou te ao. E, ʻia hiʻo ra vau i teie manaʻo i tō Ietu, ʻo vau te nehenehe e hōroʻa mai te māramarama i roto i te mata o te hōʻē taʻata matapō. Mai te mua te hōʻē taʻata mau tapu ia rātou. ʻUa vai noa ana ʻōna i roto i te pōiri, ʻua vai noa ana ʻōna i roto i te ʻite ʻore i te mau mea atoʻa e haʻati ai iāna, fāfā noa paha ʻōna. Mea ʻaita rā ʻōna i ʻite ā terā, e ʻuteʻute terā, e ʻuʻua terā, tei roto noa ʻōna i te pōiri. Tē parau ra Ietu, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. I muri mai i te reira parau tā Ietu, e aha tāna e faʻahiti ra? I nā reira atu ra ʻoia i te parauraʻa atu, e ʻua tuha ihora i te huare i raro i te repo. E ʻua ō ihora i taua huare i te repo, ʻua parai atu ra te repo i te mata o taua taʻata matapō ra. Teie ʻohipa tā Ietu i rave i muri mai, tutuha ʻōna i raro, i roto i te repo, ʻua ʻoiʻoi ʻōna, ʻua rau mai ʻōna i te māʻa repo, ʻua ʻoiʻoihia te huare i roto i te repo, paraihia i te mata o te taʻata matapō. ʻIa au ia i terā manaʻo tā e parau ra, te faʻahōhoʻaraʻa i niʻa i te parau nō te poieteraʻa, roto te Tenete, te pene 2, te ʻīrava 7. E aha te ʻohipa i tupu, roto terā poieteraʻa ia? Te parau ia nō te hāmaniraʻa a te Atua i te taʻata. E aha te faʻahitiraʻa te puta Tenete, maori rā, hāmani ihora te Atua i te taʻata i te repo fenua. Te hōhoʻa o te taʻata. ʻAita ʻo nehenehe e haʻapāpū mai te Atua. ʻUa hāmani ra ʻōna te hōhoʻa o te taʻata i roto i te repo o te fenua. Haʻapūai ihora ʻoia i te aho ora i roto. Riro mai ra ʻoia ei taʻata ora. Taʻata ora. Te hōʻē ia mea, ʻaita e vai ra. ʻAita e taʻata e vai ra moʻe. Terā rā te mea, haʻapūaihia mai e te repo fenua. E muri aʻe, haʻapūaihia ai te aho ora i roto i tōna ʻāpoʻo iho. Riro mai ra ʻoia ei taʻata ora. E aha atu ā ia, teie taime, tē parau ra Ietu, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. E tē hōroʻa nei te Atua ʻo Ietu, te haʻamāramaramaraʻa i roto i teie taʻata matapō. Te ʻohipa tāna e rave, ʻua rave tōna te repo fenua, ʻua tuha ʻoia te huare i niʻa iho, ʻua ʻoi, ʻua parai atu ra i niʻa i tōna mata. Terā ia te tahi, nā hea parau, faʻatūʻatiraʻa, i niʻa i te parau nō te poieteraʻahia te taʻata nei, e te parau nō te faʻaoraraʻa i te matapō. Nō reira, mai te peu paʻi te Atua, ʻua nehenehe ʻoia e faʻatiʻa mai hōʻē tino taʻatoʻa. Mai roto mai te repo fenua, i te mātāmua ra, te mea hāmani ʻōna ia Atamu rāua ʻo Eva, haʻapūai atu ai te aho ora. E aha ia te parau nō teie matapō, ʻaita reʻa ʻoia. Mea iti ia, mea tē ʻitehia ra rā, ia Ietu i parau ē, ʻo vau te māramarama o teie nei ao, ʻo vau tē nehenehe e faʻahoʻi te māramarama, ʻia ʻite mai te taʻata, e ʻia māramarama tōna haereʻa, ʻia ʻite ʻōna e aha rā te mau mea haʻati mai ra iāna. E, i niʻa i te reira tiʻaraʻa, e Atua mau ā ʻoia. ʻAita ʻoe i pēnei e paha te vai ra. ʻAita ʻoe i ʻite ʻōna e taote mata e rave ʻōna te repo fenua, e tuha te huare i roto, nō te parai mai tō tātou mau mata, feiā matapō. Ietu tei rave i te reira. E te faʻaʻohiparaʻa tā tātou e tāpeʻa mai, te faʻaʻohiparaʻa tā Ietu i rave, rāveʻa nō roto i te nātura. Te repo fenua, nō roto mai te nātura, e tōna, te huare teie e faʻaʻohipahia, ʻoihia, paraihia e te mata. Te tahi mai ia, ia i tuhaʻa, e tae mai terā ʻīrava. E, atu mea, ʻaita vau e faʻaea ra tō terā uiraʻa tō i iho, e au paʻi ē, ʻo te Atua, ʻua hāmani mai ʻōna, ʻua poiete mai ʻōna i te taʻata. ʻO Ietu, ʻua rave tōna hōʻē ʻohipa. E ʻere ānei te tūʻati ra terā tiʻaraʻa Atua tō rāua. Mea pāpū maitaʻi tuahine Ana. Nō reira, te parau nō te ʻevaneria, ʻia faʻahohonu na tātou, ʻia ʻimi atu tātou, e aha te mau haʻapiʻiraʻa tāna e hōroʻa mai ra, tē ʻite ra tāua terā tūʻatiraʻa. Repo fenua i faʻaʻohipa i te mātāmua ra. Tā te Atua i rave te repo fenua i hāmani i te taʻata. ʻUa rave ʻo Ietu te repo nō te repo fenua, nō te faʻatupu i te temeio. Temeio. Teie, e ʻite tātou, mea ra, e repo fenua, e repo fenua. Faʻatūʻati ra, e Atua mau ā teie ʻo Ietu. E Atua. E, nō reira, e paraihia i niʻa i tōna mata. Terā ʻaita te ʻohipa i faʻaoti i reira. ʻAita. Mai te mea, tē tūʻati ra ia terā ʻatiraʻa tō rāua e piti atoʻa. Terā raveraʻa, terā faʻanahoraʻa, nō te faʻatiʻaraʻa. E haere ā tāua i mua, i roto i te ʻīrava 14 nei, tē nō tāua e taiʻo mai terā ʻīrava. Terā atoʻa paʻi ʻīrava 7. Mau ʻīrava muri mai, hoʻi te 14. I roto i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, taiʻo ra, ʻua parau atu ra iāna. Ietu, tē parau atu te taʻata matapō nei, muri aʻe i te parairaʻahia teie vari, e faʻarapuhia te huare, paraihia e tōna mata, i muri mai, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra iāna. ʻA haere, ʻa horoi i tō mata i te pape i Tiroama, ʻoia hoʻi tonohia. Haere atu ra ʻoia, horoi ihora, e haere mai ra hoʻi mā te ʻite. Teie, te tahi atoʻa terā vāhi faufaʻa rahi roa, tā Ioane e faʻapāpū mai ra. Muri aʻe te parairaʻahia teie vari, ioihia i te huare i te mata, tē parau ra Ietu iāna, teie nei rā, e haere ʻoe i roto i te pape i Tiroama. E horoi iā ʻoe, poroʻi ia. Teie nei, e aha paʻi ia tōna haʻapiʻiraʻa nō tātou i ʻō nei? Tē ʻite ra tātou te parau nō te pape. ʻUa rave te Atua i tāna tuhaʻa mātāmua. Parairaʻa teie vari, ioihia i te huare i te mata. Te tuhaʻa ia tā Ietu i rave. Tā te Atua i rave nō teie taʻata matapō. Mea tē toe ra tāna tuhaʻa. Te piti o te tuhaʻa. Tē parau ra Ietu iāna, teie nei rā, ʻua paraihia terā, haere i roto i te pape ʻa horoi iā ʻoe. Te reira te mea. Nehenehe taua parau. Tei roto ia te faʻanahoraʻa, te faʻaotiraʻa i teie taʻata. E haere ānei vau e horoi i tōʻu mata i roto i te pape i Tiroama? Te uiraʻa. ʻAore rā, e fea ʻāpahi ʻoe, e aha ia, e aha paʻi ia tō muri mai? Tē parau ra te ʻīrava, haere atu ra ʻoia, horoi ihora, e haere mai ra hoʻi mā te ʻite. Teie, te piti o te tuhaʻa, tā te taʻata e rave. ʻIa haere i roto i te pape e horoi. Mata mai, muri mai e ʻite mai. Teie, e haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana. E tō nehenehe parau e matapō pauroa tō tātou. Teie, te tahi rā mau taime, tē ʻite nei tātou mau mea o teie nei ao, mea ʻaita tātou e hiroʻa ra, e aha te ʻohipa e tupu ra, e aha te faʻanahoraʻa i muri mai. Teie, te parau tā te Atua e hōroʻa mai, ʻo te faʻaoraraʻa ia tātou te taʻata i te mau vāhi atoʻa. Mau taʻata atoʻa i te ao nei, tē piʻi mai ra te Atua ia tātou, nō te mea tē vai ra tō tātou ʻite ʻore, hiroʻa ʻore i te ʻohipa tā te Atua e rave mai ra nō tātou. Tē hiroʻa ra nei tātou te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro, e faufaʻahia ai tātou, taʻata hara nei. Tē fāriʻi ia Ietu, e ʻo tei pāpetitohia, e ora ia. Tē ʻore ra e fāriʻi ra, e faʻahapahia ia. Teie nō te taʻata atoʻa. ʻIa horoi ʻōna i roto i te pape, i mā ai, i ʻaraʻara ai tōna mata. Tupu atu ra terā parau tā Ietu, ʻo vau te māramarama o teie nei ao, ʻua hōroʻa mai te, ʻo Ietu te māramarama i roto i teie taʻata matapō. Nehenehe ʻōna e ʻite, nehenehe ʻōna e fāfā, nehenehe ʻōna e hiroʻa, ʻaita terā mea ʻuteʻute terā, mea ʻuoʻuo terā, mea terā te huru terā faʻanahoraʻa. Te reira ia māramarama tā Ietu e hōroʻa mai. Nō tātou tō te mahana, e au tātou ia māramarama, e aha tā te Atua e fafau mai nei ia tātou, e hōroʻa mai nei, e maitaʻi nō tō tātou oraraʻa. Mea hau atu iho ā rā, terā māramarama, terā ʻite atoʻa tō tātou, e tē vai ra te parau nō te ora mure ʻore. ʻĀmene. Tē vai ra te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Mai te peu ʻaita tātou tāuʻa, tē faʻaea noa ra tātou i roto i te pōiri. Tē ʻimi noa ra tātou te mau maitaʻi o teie nei ao, ʻaita rā, haere i te pae, i te māramarama e ō mai, mai te peu i te ʻoe faʻaʻohipa. E ʻaita e hiroʻa ra te maitaʻi tā te Atua hinaʻaro ra e fafau mai ia tātou. Roto i terā, e hoʻi mai vau, roto i Ioane pene 3 ʻīrava 16, i te pae e taiʻo faʻahou atu, nō te mea ʻīrava ʻite rahi ia teie, te mau Teretitiano tātou. Nō reira, te fā ia, tā Ietu e parau mai ai, ʻo vau te māramarama o teie nei ao, tē hinaʻaro nei Ietu e rapaʻau atoʻa i tō tātou mata, ʻia nehenehe tō tātou mata ʻia ʻite terā faufaʻa e vai ra i roto i te ora mure ʻore. ʻĀmene. ʻAita nei tātou ʻite, e tae mai Ietu, nāhea mai ia tātou te parau. Ei, ʻaita te taʻata ra e parau mai iāʻu. ʻAita ʻoe e faʻaarahia mai. ʻAita ʻoe i ʻite ra, ʻua faʻaineine atoʻa ʻoe iāʻu. Nō reira, te mau taime, ʻia tuatāpapa tātou i te parau nā te Atua, tē hōroʻa mai ra te Atua, e nehenehe nāʻu. Parce que e nehenehe nāʻu te parau. Nā te Atua e hōroʻa mai, e haʻamāramarama ra ia tātou, e parai tō tātou mata, tei pōiri i roto i te mau mea navenave o teie nei ao, mau mea miʻimiʻi o teie nei ao, te reira nō tō tātou feruriraʻa i te vairaʻa i teie nei, mea ʻaita rā tātou e hiroʻa ra te parau nō te ora mure ʻore, tā Ietu e fafau mai. ʻIa hiʻo noa i raro, e ʻua tātou, nānā tō tātou mata i niʻa, tē hoʻi mai ra Ietu. Nō reira ia roto i terā paʻi ia tuhaʻa. E teie nei, mai te peu tē ʻite ra tātou, tē hiroʻa ra tātou ē, tē rapaʻauhia ra tō tātou mata. Tē toe ra ia terā parau tā Ietu ē, teie nei rā, ʻa haere i roto i te pape i Tiroama, ʻa tāmā i tō ʻoe mata. E aha ia te faʻaauraʻa nō tātou i teie mahana? I muri aʻe tō tātou i te hiroʻaraʻa, e faʻaroʻoraʻa paha te mau parau tā Ietu i hōroʻa mai, te mau ʻohipa e rave ia ra haʻati ai tātou. Toe ra te parau nō te pāpetitoraʻa. Fāriʻi ia Ietu. Terā ia pape. Terā ia pape. E hoʻi mai ā tātou i roto i te parau nō te pape, nō te uaina. I roto i te parau nō terā ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa i Tana, e ana tē ʻitehia ra te parau nō te pape, te pape, parau ia nō te tāmāraʻa i te taʻata nei, mai roto mai tāna hara. E ʻia fāriʻi ia Ietu, te toto o Ietu, tē maniʻi nei i te tātauro, tē faʻahoʻi ai te uaina, nō te pape vine. e noaʻa ai tātou i te ora. ʻĀmene. Nō reira, tē vai ra te mau tūʻatiraʻa, te mau arataʻiraʻa, te parau nā te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia hiroʻa, e aha rā teie pōiri tāʻu e ʻore e ʻite nei, ʻia nehenehe tātou e fāriʻi i te haʻamāramaramaraʻa, nō ʻō mai ia Ietu ra, ʻia māramarama, ʻia ʻite i te parau nō te ora mure ʻore. Māuruuru maitaʻi, e taiʻo noa mai ā tā tāua ʻīrava i ʻō nei, e? E haere mai hoʻi tāua i niʻa i terā ʻīrava 14 ra, e? Tei niʻa hoʻi tāua te ʻīrava 8. ʻAe, nā ʻō ra te ʻīrava 8, ʻua parau ihora tō reira iho, ʻua parau ihora tō reira iho. E te feiā i ʻite iāna i mūtaʻa iho, i vai matapō ra. E ʻere ānei teie te taʻata i pārahi noa ani ai i te taoʻa ra? E uiraʻa terā. E ʻere ānei? E uiraʻa. Mea tē ʻite ra rātou te taʻa ʻē ra. Mūtaʻa iho ra e matapō, ʻaita e ʻohipa tāna i ʻite, mea e ani noa te moni. Te mahana tē ʻite ra rātou, ʻei, tē haere ra te taʻata ra. E ʻere ānei teie taʻata? E ʻere ānei teie taʻata? ʻĪrava 9. ʻUa parau mai ra vetahi, ʻoia hoʻi teie. Nā ʻō mai ra vetahi, mai iāna mau nei ā hoʻi te huru. ʻUa parau mai ra ʻoia iho, ʻo vau iho, ʻo vau iho ia. Teie, ʻo vau iho ia. Teie, ʻia ʻite atu paha tātou, te hōʻē paʻi taʻata ʻia tauihia tōna huru. Mai roto mai terā oraraʻa hara, oraraʻa tahito. ʻIa fāriu mai ʻōna, ʻia mā tōna mata i muri i roto i te pāpetitoraʻa, e ʻia tauihia tōna huru. E hiʻo ā tātou, e, taʻata ra hoʻi terā. E ui maere paʻi tātou i te tahi mea, e? E ui maere tātou, te tahi paha mau hoa tā tātou, ʻaita i manaʻo i mūtaʻa iho ra, e reporepo, hōʻē, te reira riʻi. Hōʻē ā tātou tāviriraʻa i roto i te vari, e muri mai, taui terā taʻata. E ui maere hoʻi, taʻata ra, e ʻere paha. Te ʻohipa atoʻa ia e tupu ra nō te. E ʻua haʻapāpū paʻi ʻoia, ʻo vau mau ā ia. E tē ʻite ra ʻōna, e tē ui maere ra te mau taʻata parau. ʻOia, ʻo vau teie. Teie, ʻua ʻitehia te tauiraʻa. Terā rā, muri mai tē nā ʻō ra, i te ʻīrava 10, ʻua ui atu ra rātou iāna, e aha tiʻa tō mata i ʻaraʻara ai? Mea e aha, mea nā hea paʻi rave i ʻaraʻara ai tō mata? ʻUa parau mai ra ʻoia, nā ʻō mai ra, i ʻoihia te repo e te hōʻē taʻata ʻo Ietu te iʻoa. E ʻua parai mai ra i tāʻu mata, e nā ʻō mai ra iāʻu, ʻa haere i te pape ra i Tiroama, horoi ai i tō mata. Haere atu ra hoʻi au, e haere atu ra hoʻi au, e horoi iho ra, ʻite atu ra. Teie, haʻapāpū ra ʻōna, te ʻohipa i parauhia iho iāna, e haere ʻōna i roto i te pape, tāmāhia ʻōna, e ʻua tauihia tōna huru. Teie, te ʻohipa atoʻa ia te tupu, ʻia piʻi anaʻe te ʻevaneria i te taʻata. Noa atu te tahi vāhi ʻoia te vai ra. Te tahi taime tē hiʻo ʻē nei tātou te mau taʻata. Hiʻo faʻahapa nei paha tātou. Mea te ʻevaneria rā, mai te peu e tae roto i tōna ʻāʻau, ʻia hiʻo, faʻahiʻo ʻōna tōna manaʻo, faʻahoʻi i niʻa iho ia Ietu, nā Ietu e taui i tōna huru. Te tahi taime hinaʻaro paʻi tātou, nā tātou e taui i te huru o te taʻata. ʻAita te Atua, tā tātou noa terā e faʻahapa manaʻo, mai terā, mai terā, mai terā, Ietu rā, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. ʻO vau teie nei e faʻahoʻi te mea māramarama i roto i te hiroʻa taʻata, ʻia ʻite rātou te maitaʻi tā te Atua e fafau mai. ʻĀmene. ʻAre ā tāua i mua, ā? ʻĪrava hana. ʻĪrava 11, mā piti. ʻĪrava 12. ʻUa ui atu ra rātou iāna, tei hea taua taʻata ra? ʻUa parau mai ra ʻoia, ʻaore au i ʻite. Tē ui ra rātou, ʻaita, tei hea paʻi te mau taʻata? Tei hea paʻi te taʻata? ʻAita ʻōna i te vāhi. E te mea ʻōna haere horoi i te pape i Tiroama. E, ʻua haere atu ia Ietu tōna tere. ʻAita ʻōna i ʻite. Roto rā i te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra, ʻua arataʻi atu ra rātou i te taʻata i matapō, arataʻi atu ra i te taʻata matapō. Mau Pharisea. I te mau Pharisea. Ā! E ʻere te Pharisea tē haere mai, te mau taʻata i roto i te nūnaʻa. Tō rātou faʻaroʻoraʻa te parau, e nā Ietu i faʻaora ra, ʻāfaʻi, haere faʻafārerei i te Pharisea. Mea tiri atu paha te taua, teie, ʻite nei te hōʻē taʻata e taui ia, e haere e ʻimi te parau ia te tahi pae, e aha rā te ʻohipa i tupu. E te ʻīrava 14, e tāpati, e tāpati te mahana i ʻoi ai Ietu i te repo i te faʻaoraraʻa i tāna mata. Ā, tuhaʻa ʻē faʻahou. E tuhaʻa ʻē faʻahou ia. E tāpati ā teie, e faʻahepohepo nei. Terā ia te manaʻo. Tē faʻahoʻi mai ra paʻi ʻoe i niʻa i terā ʻīrava, faʻahoʻi mai ra ʻoe i niʻa i terā ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava 4. E rave au i te ʻohipa, a tei tono mai iāʻu nei ra. ʻO vai aʻe te ao. ʻO vai aʻe te ao. Tē fātata mai nei hoʻi te ruʻi, e ʻaore roa e taʻata e ʻohipa faʻahou. E tūʻati ia i teie tāpati, e ʻere ānei. Parce que nā ʻō ia vau ē, mai te peu ē, tē topa ra te mahana, ʻaita ia nehenehe e rave faʻahou i te ʻohipa i te pō. Poʻipoʻi aʻe paha ia i reira riro mai e tāpati ʻāpī. Tāpati ʻāpī? ʻAe. I roto paʻi teie paʻi mau parau tā rātou e parau ra, i roto paʻi te mahana tāpati. E tāpati paʻi te mahana, tāna i ʻoi. E mahana tāpati, e mahana tāpati, i rave ai Ietu te, e nō te faʻaoraraʻa. Terā, nō te reira atoʻa paha ia te mau taʻata, nō te mea, tei roto atoʻa tā rātou feruriraʻa, i roto i te arataʻiraʻa a te mau Pharisea, a te mau tahuʻa, i terā ra tau, ʻeiaha te hōʻē ʻohipa noa ʻia ravehia i te mahana tāpati. Te parau ra Ietu, tē vai ao noa ra, te mea roa ra ʻohipa ia, ʻeiaha e tiʻa ʻia pō, nehenehe te mea pō ra e poʻipoʻi, ʻaita e taʻata faʻahou tō reira. Mahana tāpati noa atu ā, mahana taʻa ʻē noa atu ā, tē vai ao ra, ʻa rave i te ora, parau nō te faʻaoraraʻa. ʻEiaha nō te parau ʻimiraʻa faufaʻa nō tō ʻoe maitaʻi pae tino, ʻia au ra te faʻaueraʻa tā te Atua e hōroʻa mai, hōroʻahia na ʻoe e ono mahana, ʻa rave haʻahope roa tā ʻoe ʻohipa. ʻIa tae mai ra i te mahana, te hitu o te mahana, e mahana faʻaearaʻa ia, ʻia nehenehe tātou ʻia fāriu i te Atua ra, ʻia tuʻu tō tātou rima i roto i te Atua. E, tā te Atua hinaʻaro nō te taʻata nei. E maʻi tō tātou i mahana tāpati, haere i te Atua ra faʻaroʻo, e, nā te Atua e faʻaroʻo mai, tē haʻafifihia nei ia, teie nei, nō hea mai terā haʻafifiraʻa? Nō niʻa iho ia te mau peu e te faʻanahoraʻa tumu a te taʻata. ʻO rātou tei riro ei tīaʻi, e arataʻiraʻa i te tereraʻa ʻohipa i roto i te hiero. Faʻarirohia atu ra te mahana tāpati, mahana, ʻeiaha e hōʻē ʻohipa noa. ʻĀreʻa rā ʻia topa tā rātou māmoe i roto i te ʻāpoʻo ra, e hoʻi ʻia haere faʻaora. Nō reira, E haere faʻahou mai ā, e haere faʻahou mai ā, i tāua, i teie uiraʻa tā teie mau Pharisea. E teie, ʻApara te ʻīrava 15. ʻUa ui atoʻa mai ra te mau Pharisea iāna, i te oraraʻa o tāna mata ra. ʻUa parau atu ra ʻoia, i parai mai ʻoia i te repo i tāʻu mata, e horo iho ra hoʻi au, e ʻite nei au. Teie nei, ʻua parai ʻōna te mata, te vari nei tōʻu mata, ʻua horoi au i te pape, e ʻua ʻite au. E aha atu te mea ʻohipa tāna i ʻite? Terā te mea ʻohipa i tupu, nā, ʻua ʻaraʻara tōna mata. Haʻamanaʻo ra ʻōna, haʻamanaʻo ā tātou terā parau, te parau ra Ietu, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. ʻUa faʻahoʻi mai Ietu te māramarama i roto i teie taʻata. Terā te mea matapō ʻōna, ʻaita i ʻite e hia matahiti, teie mahana tē ʻaraʻara ra tōna mata. E ʻere ia te māramarama tā Ietu i hōpoi mai? Teie nei, nō tātou rā i teie mahana nei, e riro paha te ʻaramoina ra, i te ʻārehurehu roa paʻi tātou, te parau nō te ora tā Ietu i hōroʻa mai. E au atoʻa ia tātou te tahi taote rāʻau mata, e nō te horoi tō tātou mata, ʻia hiroʻa tō tātou mata vārua, te mau maitaʻi faufaʻa rahi tā te Atua e fafau ra, nō te mau taʻata atoʻa e fāriʻi iāna. Parau mau, ʻua fafau mai te Atua te parau nō te ora mure ʻore nō te mau taʻata atoʻa. Tē fāriʻi ra, e ora ia. E ora ia. Tē ʻore e fāriʻi ra, e faʻahapahia ia. Mea pāpū maitaʻi. Pāpū maitaʻi, e. Te uiraʻa i ʻō nei, taeaʻe Sam, e aha paʻi te tumu teie mau Pharisea i parau atu iāna, e taʻata teie ʻo tei ʻōfati i te ture o te tāpati. ʻA tahi, te piti, e ʻere ʻoia i te hōʻē Atua. ʻOia hoʻi, ʻaita teie taʻata e haʻapaʻo ra i te tāpati, tei roto ia te Ioane, pene 10, pene 9, ʻīrava 16. ʻAe, nā hea te uiraʻa mātāmua? Te uiraʻa, e aha paʻi te tumu teie mau Pharisea i parau ai iāna ē, teie taʻata e ʻōfati i te ture o te tāpati. I roto i te tāpati. ʻIa hiʻo na e tāua, tē hinaʻaro nei te mau Pharisea, te mau haʻapiʻi ture. Nā rātou faʻatere te parau nō te tāpati. Tere, parau nō te tāpati. E ʻere nā rātou i tuʻu mai te parau, faʻanaho te parau nō te mau mahana tātaʻitahi, e tae mai ki te tāpati. Te Atua tei faʻanaho mai. Teie nei, tē hinaʻaro nei rā tātou te taʻata nei, e rave te reira faʻanahoraʻa, nā tātou e faʻatere. ʻAita rātou e haʻuti i niʻa i te tāpati. Mai te faʻatereraʻa rā, te tereraʻa te mau ʻohipa e tupu i te mahana tāpati, hinaʻaro rātou, i raro aʻe i tā rātou faʻanahoraʻa, i raro aʻe i tā rātou peu, e tā rātou mau peu tumu, tā rātou haʻapiʻiraʻa. E, Hinaʻaro rātou, ʻo rātou, nā rātou paʻi e parau mai, ʻo ʻoe te fatu o te tāpati, nā ʻō ʻoe, nā ʻō, nā ʻō, nā ʻō. E, mai te reira i rā te manaʻo. E manaʻo faʻahapa ia. Nō te mea, e tāpaʻo atoʻa ia te matapō ra rātou. ʻAraʻara noa ai te mata, ʻua pō rā te mata, ʻaita rātou i ʻite ʻo Ietu iho te fatu o te mahana tāpati. Nā Ietu te faʻanahoraʻa i hōroʻa mai. E te parau nō te Atua, i aroha mai te Atua i tō te ao, e Atua i te aroha i te hāmani maitaʻi, e mau taime atoʻa, nō te ora, nō te maitaʻi tā te Atua hinaʻaro hōroʻa. E ia tātou te taʻata nei, hinaʻaro nei ʻōpani, ʻeiaha terā, ʻeiaha rave terā, e tae noa atu te mau taʻata i tupu i te maʻi ra, ʻeiaha e faʻaorahia te maʻi. E te paʻi uiraʻa tā hinaʻaro e ui. Terā paʻi mau taʻata, ʻia topa paʻi rātou i roto i te maʻi. ʻIa fati paʻi, ʻia topa paʻi i roto i te ʻāpoʻo, e fati i te ʻāvae i te mahana tāpati. ʻAe, faʻaea noa ia, tīaʻi noa, e faʻaitoito ihora, e tīaʻi ʻia topa te mahana. ʻAita ia rātou hinaʻaro, hinaʻaro ia rātou, i faʻaʻohiʻohia tā rātou faʻaoraraʻa. Nō te mea rā, nō vai rā e te tahi mea tā tātou hiʻo, mea rahi te mau tuatāpaparaʻa tā tātou hiʻo mai, mau faʻahaparaʻa, tā te mau tahuʻa e faʻahapa nei ia Ietu nō te mahana tāpati, e pohe hae, e ʻinoʻino, e hinaʻaro i terā tiʻaraʻa. ʻAita atu parau taʻa ʻē, mea nō tō rātou rā matapō, pōirihia te pae vārua, ʻaita rātou e hiroʻa ra ʻo Ietu te fatu iho o te tāpati. Te tahi atu mura. Teie nei, e aha te uiraʻa, te piti o te uiraʻa? Tē nā ʻō atoʻa ra paʻi ē, e ʻere paʻi ʻoia te hōʻē Atua. Ā, terā atoʻa ia, ʻaita atoʻa rātou fāriʻi ʻo Ietu e Atua. ʻAita hoʻi i fāriʻi. I te taime i haere mai ai Ietu i teie nei ao, ʻaita atoʻa rātou i fāriʻi ē, ʻo Ietu teie. E, te faʻaʻite mai. Hōʻē ā ia hōroʻa e uiraʻa, e ʻere hoʻi teie te Atua. E, ʻoia te māramarama o teie nei ao, ʻua haere mai te māramarama i rotopū i tōna mau taʻata, ʻaita rātou e fāriʻi atu. Teie nei, eʻita hoʻi rātou fāriʻiraʻa ia Ietu ei Atua, nō te mea tē hinaʻaro ra rātou e rave i te tiʻaraʻa. Nā rātou e faʻatere, nā rātou e arataʻi, parau nō te faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai. Teie nei, nō tātou tō teie mahana. E ʻere nā tātou faʻanaho te parau nō te tāpati. Mai te mahana tāpati rā, eʻita ʻōna e taui. ʻIte paʻi ʻōna e haʻuti, e faʻanuʻu i te tahi mahana, e taui i te tahi mahana. Nā te Atua te reira haʻamau. Mai tātou rā, ʻeiaha tō tātou e rave i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻōpani terā, ʻōpani terā, ʻōpani terā. Mai te peu e au te ora ʻia hōroʻahia, ʻia tauturuhia i te mahana tāpati. ʻA rave. Tā Ietu e ʻohipa roa. Nō reira, te parau atoʻa ra te ʻohipa tō mai paʻi nei. Tē vai nei te mau fare maʻi. Nāhea ʻia topa paʻi te maʻi mahana tāpati. Te maʻi rū. Ā, ʻeiaha rā ʻia topa te mahana. E, nō reira, nō te parau o roto te ʻĒtārētia ʻAtevenite, mea rahi mau fare maʻi ʻati, rāpae i, ʻaita i roto ia tātou nei, ʻua haere rā, nō te fenua e rāpae i fenua Marite mā, tē vai nei tā tātou fare maʻi. E te mahana tāpati, tē haere noa ra, tē ʻohipa noa ra, nō te mea, e rapaʻau ra i te mau taʻata i roto i te maʻi, i roto i te hepohepo. ʻAita i ʻōpanihia i hea rāpae, ʻaita tātou ʻōpani nei i hea rapaʻauhia te taʻata i te mahana tāpati. ʻIa ravehia, ʻia tauturuhia rātou, mai tā Ietu e rave ra. Nō te manaʻo faʻahapa ra o te taʻata, ʻaita i haʻamau terā, i haʻamau terā, ʻua hinaʻaro rātou, e rave rātou i te tiʻaraʻa. Nā rātou e faʻatere. Tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Tē peʻapeʻa nei rā te tahi pae, nō te mea ē, ʻaita e nehenehe te taʻata hara e faʻatupu i taua huru tāpaʻo ra. I roto paʻi ia teie ʻīrava tā tāua i taiʻo nei, ʻia huri nei mai tāua i roto i te ʻīrava 31, e taiʻo mai tāua. ʻĪrava 31. 31. E taua pene noa ra hoʻi Ioane pene 9. Tē nāhea ra paʻi, tē nāhea ra tā tātou ʻīrava. E ʻīrava 31. ʻUa ʻite hoʻi tātou ē, e ʻore te Atua e faʻaroʻo i te feiā hara. ʻO te taʻata rā e haʻamori i te Atua, e ʻo tē haʻapaʻo i tōna ra hinaʻaro, ʻo tāna ïa e faʻaroʻo. ʻIa au paʻi teie uiraʻa tāʻu e ui atu ra iā ʻoe, nō te mea, tē faʻatupu nei paʻi taua mau huru tāpaʻo ra, teie paʻi mau taʻata, peʻapeʻa rahi paʻi tō rātou, nō te mea, ʻaita e nehenehe, ʻua huru paʻi ʻo Ietu, e taʻata hara tō rātou hiʻoraʻa. E? Tē rave ra paʻi ʻōna i teie ʻohipa i roto i te mahana tāpati. Tē hinaʻaro ra ʻoe e parau ē, ʻia au paʻi te tumu parau, te mea parau nō te hōʻē taʻata matapō tā Ietu i faʻaora. Terā, tē faʻahapa ra rātou iā Ietu, nō tō rātou ïa matapō. Matapō i te pae vārua. Pae vārua. E hinaʻaro faʻahapa nei rātou i te Atua, nō te mea, tē pōiri ra rātou te hiroʻa i te pae vārua. Nō tātou teie mahana, tē hiroʻa ra ānei tātou te faʻanahoraʻa a te Atua i hōroʻa mai nō tātou i teie mahana? ʻAita ānei tātou e rave ra i tō tātou hinaʻaro, i niʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, i niʻa i te mau peu o roto i te oraraʻa o te taʻata nei? ʻAita rā tātou e hiroʻa ra, e aha tā te Atua hinaʻaro hōroʻa mai. E roto paʻi i terā anotau o Ietu. ʻAita i haʻutihia i niʻa i te tāpati, i niʻa rā te ʻohipa i ravehia i te mahana tāpati, teie e faʻahapahia nei iā Ietu. Terā, teie mahana, te taui ra, te faʻahapa, tē vai nei, tē hoʻi nei faʻahaparaʻa, ʻaita paʻi e faufaʻa mai te mahana tāpati, e tāpati te mau mahana atoʻa. Te tahi ia huru faʻahuru-ʻē-raʻa, e te reira huru hiʻoraʻa ra, te tahi atoʻa ia huru pōiriraʻa o te hiroʻa. Tei iā tātou e te ara maitaʻi. E haʻamau rā tā te Atua e hōroʻa mai, te tāpati a te Atua e vaiiho ʻōna i tāna taiʻoraʻa. Nā te Atua e faʻanaho. ʻO vai ia taʻata, nō raro i te fenua nei, e nehenehe ʻōna haere ʻaro atu i te Atua, ʻaita, taui tā ʻoe faʻanahoraʻa. ʻUa rave nei vau te reira tiʻaraʻa ra, tē rave ra vau i te tiʻaraʻa o te Atua. Nā tātou ia e vai ra, e au atoʻa ia tātou mai te matapō ra te huru, e au tātou i haere iā Ietu ra, nā Ietu atoʻa e tāmā i tō tātou matapō i te pae vārua. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. ʻAra noa i te mata i te pae tino, mai te pae vārua rā, tē pōiri atu ra ia. Tē piri noa atu ra tā tāua hora, tē nā ʻō ra paʻi ē, tē nā ʻō ra ʻahu ra tā tātou haʻapiʻiraʻa. ʻĀreʻa paʻi te mau faʻatere o te faʻaroʻo ra. ʻAore, e ʻumi te huru paʻi ē, ʻua matapōhia. E ʻite atu ra tō rātou, tē ʻite ra paʻi rātou i te tiʻaraʻa o Ietu. ʻEre? Teie paʻi taʻata e parau nei ē, teie mau taʻata e parau nei ē, e taʻata hara teie. Te uiraʻa, e aha paʻi ia te mau fifi e fā mai, ʻia haʻapōiri-ana-hia tātou, i roto i te mau tiʻaturiraʻa o tā tātou peu e topa, ʻeiaha tātou e topa i roto i te ʻereraʻa. E aha paʻi te mau fifi e tupu mai? E aha te mau fifi e tupu mai? E tiʻa nei tātou ē. Mai te peu ʻia vai noa atoʻa tātou mai te mau faʻatere, terā tau tō Ietu. Tē parau ra mai te mea, ʻua haʻapōirihia tō rātou hiroʻa. Terā, ʻua haere anaʻe tātou mā te pōiri, mai te matapō ra ia te huru, mea haere, mea fāfā noa ia, terā, tā tātou haereraʻa ra, te fifi e tupu mai, mea nā roto noa ia tā tātou tiʻaturiraʻa, tā tātou faʻanahoraʻa i te faʻaroʻo, e tā tātou huru arataʻiraʻa. Terā, mai te peu e peʻe atoʻa mai tā te mau Pharisea ra. Matapō anaʻe hoʻi ia. E matapō anaʻe hoʻi ia. Terā, e au ia te fifi e roaʻa mai nō tātou ra, terā ia tiʻaturiraʻa i niʻa i tā tātou mau faʻanahoraʻa te taʻata. Ia, tā tātou, te faʻanahoraʻa te taʻata, te haʻapiʻiraʻa te taʻata, e te arataʻiraʻa te taʻata. Nō te parau nā te Atua. Te tahi atoʻa mea, e parau tāua mea tuahine Ana, ʻeiaha noa nō te parau mahana tāpati. Nō te taʻatoʻaraʻa ra, mau parau i pāpaʻihia ra. E ʻere paʻi terā tumu parau nei. E ʻere. ʻUa haʻamata nei rā tātou e faʻaturori hōʻē tumu parau. Tē vai ra tō muri mai, e peʻe atoʻa mai. E haʻamata tātou e ʻōfatifati i te mau faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻatiʻa mai. Mai te ʻite-atoʻa-hia te mau haʻapiʻiraʻa i maʻiri aʻe nei. Tē rahi nei te mau ʻohipa e taui ra i roto i te oraraʻa faʻaroʻo. I roto i te faʻaroʻo teretetiano. Tē vai ra te vāhi peʻapeʻa, tē vai nei te parau nō te haʻaipoiporaʻa, te haʻamata, e haʻamata, ʻua taui, te taui atoʻa, te fāriʻi atoʻa ra, e tāne, tāne, vahine, vahine. E aha paʻi te hiroʻa mata, hōhoʻa mata e ʻitehia ra i reira. Nō reira, parau ē, te mau faʻahaparaʻa, e ʻere noa nō niʻa i te mahana tāpati, nō niʻa i te taʻatoʻaraʻa parau nā te Atua, ʻia ʻore ʻoia ʻia faʻaturorihia. E aha ia te faʻaitoitoraʻa nō tātou tātaʻitahi, i roto paʻi ia teie mau faʻaoraraʻa rahi o tā Ietu e rave ra nō te tahi pae e nō tātou atoʻa teie mahana. E aha te faʻaitoitoraʻa? Te parau ra, i roto i te ʻApotarupo, tā ʻoe, i te Atua te merahi, te mau vairaʻa nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria i te vairaʻa. Faʻaʻite rātou i te mau fenua atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, i te piʻihuaraʻa te reo ē. ʻA mataʻu. E? Faʻaharahara i te Atua, haʻamori atu iāna. Faʻaharahara i te Atua, haʻamori iāna, tē hāmani i te raʻi, i te fenua, i te tai, e te pape pihaʻa ra. ʻO Ietu, e hoʻi nei te Atua ra, e fāriʻi nei te faʻaararaʻa tā te Atua e hōroʻa mai, e nāna e haʻapiʻi ia tātou. ʻEiaha tātou e peʻe noa i niʻa i tō tātou hinaʻaro, nā te Atua e hōroʻa mai teie parau, e peʻe rā tātou i tāna parau mai. Teie nei, e ui mai paha ia te tahi ē, nā vai paʻi e haʻapiʻi mai. ʻUa fafau mai Ietu, te mono Ietu i te fenua nei, te Vārua Maitaʻi ia. Nā te Vārua Maitaʻi e haʻapiʻi. Terā Vārua faʻaō tei tonohia mai i roto i te mau pipi. E tē vai noa nei ā e tae roa mai i teie mahana. te Vārua Faʻaʻao, ʻia pāpū maitaʻi, ʻua fafau mai Ietu, e tonohia mai te Vārua Maitaʻi nō te haʻapiʻiraʻa te mau taʻata atoʻa. Teie nei, ʻeiaha noa atoʻa i niʻa i tā tāua paraparauraʻa. Te taʻata tātaʻitahi e tiʻa tō rātou, e ani e tauturu i te Atua ra, e fāriʻi mai te Atua, e pāhono mai te Atua. Te taʻata e haʻapaʻo, e ora ia. Te taʻata ʻaita e haʻapaʻo, e maʻitiraʻa terā nā tātou tātaʻitahi, ʻua here mā, nō te mea, e parau faʻaitoitoraʻa teie nā tātou, nō niʻa hoʻi ā teie mau parau i vauvauhia atu i mua ia ʻoutou, e ʻia nehenehe ā tātou e faʻaitoito faʻahou mai, nō te mahana nō ananahi, e nehenehe faʻahou ā tātou e tuatāpapa faʻahou mai ā te piti noa ia o te tuhaʻa o teie nei faʻaoraraʻa o teie mana matapō, i roto ia tātou i te piti o te tuhaʻa nō ananahi. Faʻaitoito faʻahou mai ā tātou ananahi, e taeaʻe Anselme, nehenehe ʻoe e faʻaoti mai tō tāua pureraʻa hopeʻa, māuruuru. ʻOia, māuruuru tuahine Ana, e hou rā tātou faʻaoti i te pure, e haʻamanaʻo nō te ʻīrava roto i te Hepera, pene 4, e te ʻīrava 12. Hepera, pene 4, ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra, e mea ora hoʻi te parau a te Atua, e te pūai rahi, e te ʻoʻoi rahi hoʻi tō te reira i tō te mata piti ra, i te puta pūpūroaraʻa hoʻi, e taʻa ʻē noa atu te vārua e te ʻāʻau, e te tiʻaʻatiraʻa, e te pūʻoivi ra, e te hiʻopoʻa hoʻi i te manaʻo, e te ʻōpua o te ʻāʻau ra. Mau taeaʻe, mau tuahine, te parau nā te Atua e hōroʻahia mai, parau fafauhia mai te Vārua Maitaʻi, e parau ora ia. E parau ʻoʻoi rahi hoʻi, e tae roa ʻōna i te puta pū, tō tātou ʻāʻau, tō tātou feruriraʻa, tō tātou. Nā teie puta e haʻapiʻi ia tātou, nā teie puta e nehenehe e faʻaʻaraʻara i tō tātou mata, i tō tātou pōiri pae vārua, tō tātou ʻite ʻore i te hinaʻaro o te Atua e hōroʻahia mai. Nō reira, ʻaita tāʻu rāveʻa taʻata, ʻaita tāʻu ʻaravihi nō te fānau, e pūpū noa nei vau, teie te parau e hōroʻahia mai, nō tātou taʻatoʻa te taʻata nei, e nehenehe ā tātou e taiʻo, ʻoi vai ao aʻe. ʻOre, e tiʻa i tau pōiri, e ʻite tae faʻahou mai, e ʻite roa vāhi taiʻo. Nō reira, i teie nei rā, haʻamanaʻo tātou, e mea ora te parau nā te Atua, e pūai rahi tōna, e te ʻoʻoi rahi hoʻi tō te reira, i tō te ʻoʻe mata piti ra. E nehenehe ʻōna e haʻapiʻi ia tātou, nehenehe ʻoia e aʻo mai ia tātou, e tauturu ia tātou, mai tā Ietu parau ra, tē ʻimi nei ʻoutou i parau pāpaʻihia ra. E tē manaʻo ra ʻoutou e noaʻa ia ʻoutou te ora i reira. Taua mau parau ra e faʻaʻite mai ia tātou ia Ietu. Haere atu paʻi tātou ia vai ra. Haere ia Ietu ra, nā roto i tāna pāpaʻiraʻa. ʻĀmene. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, māuruuru. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou ia ʻoe, nō tō here fāito ʻore. Nō reira, ʻia haʻamau mātou i tō mātou tiʻaturiraʻa, mai tā ʻoe fafau mai, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. Ietu, te māramarama o teie nei ao. ʻIa hiroʻa mātou te reira, ʻo ʻoe anaʻe Ietu, tē nehenehe e ʻiriti tō mātou pōiri, tō mātou mata pōiri, nā ʻoe e nehenehe e rapaʻau ia mātou, e hiroʻa ia mātou, e aha rā tō ʻoe hinaʻaro, e aha tā ʻoe tītauraʻa, e aha te au ia mātou i rave. Maori rā, ʻia horo i tō mātou mata i roto i te papa i Tiroama. Nō reira, haʻamaitaʻi mai mātou tātaʻitahi, tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu i terā vāhi, terā vāhi, e nehenehe ʻoe ʻia paraparau atoʻa i tō mātou mau ʻāʻau tātaʻitahi atoʻa, i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. Nō reira, tā mātou te pure tāparu poto ia ʻoe, i te aroha mai, faʻataʻa i tā mātou hara, e faʻatae atu ia mātou nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. ʻĀmene.